sienx Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix gan jienv mingh taux daaih, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maiv maaih haaix dauh haih zoux hnoi. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv gox yaac ninh ziouc mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, maanc maanc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv-juiv maiv maaih qaqv fai, Ziouv ceng yie haih mingh jorm jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv gox fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie daaih nyei faatv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan jienv Ziouv nyei nza'hmien, yie oix gan jienv mingh taux daaih. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Baengh orn hnoi, mienh muoz-doic, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Nor oc, naaiv deix camv se naaiv yiem wuov Taiv deic caux wuov Laauv deic nor benx wuov meih mbuo nyei 7 hnyangx nyei ziangh hoc orqc. Deix ih hnoi nor yiem wuov Taiv deic nor yiem wuov jiex bung wuov hnangv yiem Zingh Maix, doix yiem jiex wuov Lengc Jeiv buo hnoi deix nor hungh jaa guon nzengc wuov domh mungv nyei dorngx wuov bun cie mingh benx norm dingh gong hnoi hungh jaa mbenc wuom daaih buov hnangv nzengc wuov jauv-hlen orqc, norm 7 hnyangx jiuv wuom norm meih pietv yie, yie pietv meih. Naaiv orqc nor mienh muoz-doic, zeiz nyei Taiv deic nyei 7 hnyangx fai Laauv Zaah Guoqv nyei 7 hnyangx se maiv doix caux wuov Zong Guoqv fai caux Jaav-Zeih Guoqv nyei orqc. Jaav-Zeih Guoqv, Zong Guoqv nyei 7 hnyangx se yiem wuov nyei hlaax jiex daaih daqv. Liuz yiem yie mbuo naaiv fai yiem Meiv Guoqv wuov nor orqc, yiem wuov zih hlaax. Naaiv orqc nor mbuo hietc laanh yiem hietc norm guoqv, leiz-fingx yaac mv fih hnangv, hungh jaa nyei leiz yaac mv fih hnangv. Mv baac maaih haaix nyungc dongh wuov mbuo fih hnangv nyei se maaih nduqc dauh Ziouv hnangv orqc. Naaiv gengh yaac peix fuc haic. Nor naaiv diuh nzung gorngv a'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux-mbiec, yie oix yangh gan jienv mingh taux daic. Orqc, nor mienh muoz-doic, naaiv aqv, gunv mbuo yiem zanc yiem haaix norm guoqv, mbuo maaih yietc dauh Ziouv, mbuo a'hneiv nyei gan jienv Ziouv mingh, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Giduc mienh. Dongh wuov mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh gan jienv Ziouv mingh naaiv, ninh mbuo heuc sienx Ziouv nyei mienh. Nor mbuo aengx haiz yietc joux waac se jiu-baang. Orqc, nor se gorngv mbuo gorngv taux jiu-baang nor mbuo hnamv taux haaix nyungc? Gauh camv nor mbuo hnamv taux mbuo nyei jiu-baang dongh wuov yiem wuov laangz wuov fai mbuo bieqc wuov norm jiu-baang wuov. Hnangv naaiv orqc nor jiu-baang se benx wuov mbuo lomh nzoih nyei daaih gapv zunv liuz mbuo yaac benx jiu-baang. Maaih deix mbuo yaac hnamv gorngv, Eix, yie hnangv haaix nor benx jiu-baang? Gorngv daaih nor maaih haiz maaih ndongv deix nyei, zeiz nyei fai? Se zeiz nyei oc, mienh muoz-doic, jiu-baang naaiv joux waac nor maaih deix zoux bun mbuo haiz hnangv jangx bieqc hnyouv, mv baac hnangv jangx bieqc hnyouv nor gauh camv kungx hnamv taux wuov jiu-baang biauv hnangv. Weic naaiv orqc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo oix duqv lomh nzoih nyei muangx naaiv fin-saeng porv mengh taux gorngv jiu-baang nyei a'leiz se haaix nyungc. Da'yietv Ko^lin^to Fienx se benx jiu-baang nyei fienx oc. Gorngv mbuo mangc taux Ko^lin^to Ging-Sou se gorngv taux jiu-baang, liuz njaaux taux jiu-baang nyei jauv. Liuz aeqv, dongh wuov ziex nyungc dongh wuov hnangv nor goux jiu-baang cing-nzengc, hnangv nor dongh wuov bun jiu-baang nyei mienh yiem cing-nzengc, yaac hnangv nor bun jiu-baang nyei mienh maaih horpc fim dongh eix, hnangv nor bun jiu-baang nyei mienh haih longc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun daaih. Liuz hnangv nor bun jiu-baang nyei mienh haih dongh wuov yiem naaiv baamh gen nyei yiem laamz dongh wuov zorpc jienv dongh wuov baamh gen nyei jauv, mbuo hnangv nor haih souv, hnangv nor haih yiem horpc. Liuz jiu-baang nyei nqa'haav hingv taux Yesu daaih ziangh hoc jiu-baang oix hnangv nor. Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'juov yiemc. Giduc jiu-baang nyei gorn-ndoqv dongh Ziouv Yesu ganh hnangv. Loz-hnoi Yesu zeiz maanc muotc ih jaax ninh liepc jiu-baang, yiem baamh gen benx dauh baamh mienh. Ih zanc ninh zeiz jiu-baang, longc ninh nyei nziaamv zuov jiu-baang, weic jiu-baang ninh nyunc daaih. Nor orqc, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih doqc yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to Sou da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'juov oc. Yie, Baulo, dongh Tin-Hungh ei ninh nyei eix paaiv daaih zoux ninh nyei gong-zoh, caux jienv mbuo nyei gorx-youz, So^saa^te^natv, fiev naaiv zeiv fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh, Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc benx ninh nyei mienh yaac duqv Tin-Hungh heuc daaih zoux cing-nzengc mienh wuov deix. Naaiv zeiv fienx yaac fiev bun norm-norm dorngx heuc jienv mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox wuov deix. Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Yie zanc-zanc weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh longc Giduc Yesu ceix en bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, meih mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih. Yiem meih mbuo gorngv nyei yietc zungv waac caux meih mbuo maaih nyei yietc zungv wuonh zaang, yie mbuo tengx Giduc zoux zorng-zengx wuov deix waac liepc wuonv yiem meih mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv meih mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc hinc cuotv wuov zanc, meih mbuo maiv caa Singx Lingh ceix bun nyei yietc nyungc zingh nyeic. Tin-Hungh yaac oix bun meih mbuo sienx duqv wuonv taux setv mueiz. Ziouv Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi meih mbuo ziouc maiv maaih dorngx zuqc daanh. Tin-Hungh se kaux duqv wuonv nyei. Ninh heuc meih mbuo daaih caux ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, maaih jiu tong. Cuotv siangx jiu-baang, sienx yaac ei jienv Ging-Sou, dongh hnyouv yaac ei jienv zoux, longc noic maiv gunv buangh kouv. Lingh wuonh hinc daaih, sienx fim hingh jiex Saadaan. Jiu-baang zuqc longc noic diex, kungx zoux kuv sic ziouc zingx a'hneiv. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo koi Ziouv nyei waac weic hoqc hiuv. Tov Ziouv Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh bun yie mbuo, bun yie mbuo mengh baeqc mbuoqc horngh Tin-Hungh nyei waac, liuz a'hneiv Tin-Hungh nyei gem jienv nyei cing-nzengc doz, liuz koi hnyouv zipv weic tengx yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv liepc yie mbuo daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei jiu-baang. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yie mbuo hnyouv ih zanc. Yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv ih hnoi mbuo oix hoqc i norm domh houx-dauh. Da'yietv norm houx-dauh gorngv taux jiu-baang naaiv joux waac nyei eix leiz. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc porv mengh bun mbuo buatc taux jiu-baang naaiv joux waac nyei eix leiz, bun mbuo mangc duqv muonc nyei taux jiu-baang. Da'nyeic kang aqv, yiem da'feix yiemc mingh taux da'juov yiemc bun mbuo buatc taux jiu-baang duqv nyei fuqv. Mbuo mangc da'yietv kang ndaangc, jiu-baang nyei eix leiz. Baulo gorngv, Yie, Baulo, dongh Tin-Hungh nyei ei ninh nyei eix paaiv daaih zoux Yesu nyei sai-gorx, jienv yietc dauh gorx-youz heuc So^saa^te^netv fienv zeiv fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnangv naaic bun mbuo buatc bieqc hnyouv taux gorngv jiu-baang mv joux waac se benx Tin-Hungh nyei mienh, dongh yiem yietc norm dorngx, yietc norm zingh gapv zunv doic baaix ceng Tin-Hungh. Hnangv Ko^lin^to Mienh sienx kaux Tin-Hungh yiem wuov Ko^lin^to liuz, ninh mbuo gapv zunv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. M'jauv mienh heuc wuov Ko^lin^to nyei jiu-baang. Yiem norm dorngx bun mbuo buatc taux local church nyei fangx zeiv, se buonv-deic jiu-baang nyei fangx zeiv. Da'nyeic nyungc eix leiz, Baulo duqv aengx porv mengh bun mbuo buatc taux jiu-baang dongh haaix deix mienh. Jiu-baang se dongh caux Yesu juangc maengc ziangh benx ninh nyei mienh. Jiu-baang mienh se dongh caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh. Maaih eix leiz gorngv mbuo baamh mienh zinh ndaangc mbuo maiv duqv ginv caux Yesu juangc maengc ziangh. Yiem mbuo cuotv seix daaih mbuo benx zuiz nyei nouh, liuz maaih zuiz nyei buonv, liuz mbuo nyei hnyouv yaac kungx oix ei mbuo ganh nyei za'eix zoux, ei mbuo nyei hnyouv zoux. Yesu naaic mv daaih fatv mbuo, mbuo yaac mv oix bun Yesu daaih fatv mbuo, mbuo yaac mv nyunc Yesu. Weic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Yesu benx njang, mbuo benx hmuangx. Hmuangx caux njang mv haih bieqc doic. Liuz mbuo nza'heix mbuo hmuangx nyei sic haih hinc cuotv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih nzorng Yesu, youx njang. Hnangv naaic wuov zanc naaic mbuo gengh mv caux Yesu juangc maengc ziangh, dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mv baac taux mbuo haiz kuv fienx, mbuo haiz kuv fienx gorngv Ziouv Yesu hnamv haic mbuo, ninh siev maengc njiec daaih daic ziepc nzaangc jaax weic mbuo, mbuo horpc zuqc ndortv da'nyuoqc, mv baac Ziouv Yesu daaih njoux mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv, zieqv duqv ganh gorngv, O, yie gengh ziqc zuiz Tin-Hungh, yie gengh yangh dorngc jauv, liuz yie gengh horpc zuqc baaix ceng Tin-Hungh, mv baac yie mv duqv baaix ceng Tin-Hungh, ei yie hnyouv mingh ziqc zuiz Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc goiv hnyouv. Mbuo goiv hnyouv nyiemc zuiz gorngv, Ziouv aac, yie benx zuiz-mienh, tov meih guangc nyei zuiz, tov meih nzaaux nzengc nyei hnyouv, tov meih zipv yie benx meih nyei naamh nyouz. Liuz Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo goiv hnyouv aqv, Ziouv Tin-Hungh ziouc zipv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei mienh. Mbuo oix maaih buonc caux Yesu juangc daic, oix caux Yesu juangc biopv. Liuz mbuo oix maaih buonc caux Yesu juangc nangh. Liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Yesu mbuox mbuo gorngv, Meih oix caux yie juangc maengc. Meih maaih mv kang leiz bun meih haih duqv caux yie juangc maengc, se jiex wuom nyei leiz. Mbuo laengz jiex wuom nyei leiz, mbuo laengz caux Yesu juangc daic. Mbuo ziemx wuom nyei ziangh hoc mbuo caux Yesu juangc biopv. Liuz mbuo cuotv wuom daaih mbuo caux Yesu juangc nangh. Yiem naaic mbuo duqv laengz gorngv, Yiem yie jiex wuom nyei leiz liuz, yie nyei maengc naaic benx hnangv jangx gapv huon, i hmuangv gapv huon nor oc. Auv caux nqox dorng jienv jiu-baang mienh, dorng jienv fin-saeng, dorng jienv wuov zuangx jiu-baang mienh camv, dorng jienv Tin-Hungh gorngv, Yie laengz juangc maengc, laengz waac juangc maengc gapv huon benx i hmuangv. Jiex wuom nyei leiz naaic mbuo laengz juangc mbuo aengx caux Ziouv Yesu. Yangh naaiv jiex yie laengz mv yangh ei nyei hnyouv. Yangh naaiv jiex yie laengz mv yangh ei nyei jauv aqv. Yie yangh dongh wuov Yesu oix bun yie yangh. Yie oix gorngv dongh Yesu oix bun yie gorngv nyei waac. Yie oix dongh Yesu oix wuov. Yie mv oix dongh Yesu mv oix wuov. Liuz mbuo nyei hnyouv ziouc juangc diuc hnyouv caux Ziouv Yesu mi'aqv, heuc juangc maengc ziangh. Hnangv naaiv jiu-baang se dongh caux Yesu juangc maengc ziangh wuov deix mienh. Ninh dingc hnyouv gorngv, Yie maengc caux Yesu mi'aqv. Yesu mbuox yie zoux haaix nyungc, yie zoux haaix nyungc. Yesu oix haaix nyungc, yie oix haaix nyungc. Yesu maiv oix haaix nyungc, yie ziouc maiv oix haaix nyungc. Mbuo juangc diuc hnyouv, juangc norm maengc. Mienh muoz-doic, juangc maengc nyei mienh naaic, mbuo juangc jienv nor, nduov, dinh hnoi mbuo hnangv doic mi'aqv. Zien nyei fai? Yie nziex ganh nyungc fiem-fingx deix, yie m'sieqv dorn ganh nyungc fiem-fingx deix, mv baac se gorngv juangc jienv yiem gau nor, dinh hnoi ninh yaac gorngv waac daaih hnangv yie, yie yaac gorngv waac daaih hnangv ninh. Eix leiz oix nyei jauv, ninh yaac oix nyei jauv hnangv yie, yie oix nyei jauv hnangv ninh. Maaih mienh gorngv naaic, yiem gau benx yauh fuqv nyei niaa, mv zeiz meih jiem aqv. Zien nyei. Weic zuqc mbuo juangc maengc, mbuo juangc maengc, mbuo nyei eix leiz fih hnangv, mbuo nyei fiem-fingx fih hnangv, mbuo nyei gorngv waac nyei jauv fih hnangv, mbuo nyei oix nyei jauv fih hnangv. Zinh ndaangc mbuo nziex mv oix wuov nyungc, mv baac nqa'haav mbuo juangc gau maengc, mbuo fih hnangv mi'aqv, mbuo oix mi'aqv. Ziex dauh sienx Yesu nyei mienh juangc maengc caux Yesu yaac fih hnangv nyei. Mbuo caux Yesu yiem gau, mbuo za'naaic gorngv waac hnangv Yesu mi'aqv. Mbuo za'naaic zoux eix leiz hnangv Yesu mi'aqv. Mbuo za'naaic nduov oix dongh Yesu oix wuov diuc mi'aqv. Aeqv, mbuo caux Yesu benx yietc norm fiem-fingx dongh wuov bun mienh buatc caux gorngv dauh hnangv Yesu mi'aqv, weic zuqc ninh caux Yesu juangc maengc. Hnangv jiu-baang mienh dongh caux Yesu juangc maengc nyei mienh, dongh maaih eix leiz fiem-fingx hnangv Yesu, hnamv benx Yesu, nyei hnamv, gorngv waac benx Yesu gorngv nyei waac, zoux sic la'haaix benx Yesu zoux nyei sic. Liuz fiem-fingx zuangv Ziouv Yesu weic zuqc caux Yesu juangc maengc. Hnangv jiu-baang benx nyungc mienh. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv gaengh nangc hnangv Yesu, fai mienh camv baac mbuo mv gaengh nangc hnangv Yesu, tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv yaac zeiz mangc Yesu, se nitv fatv Yesu, zunv dingc hnyouv caux Yesu. Liuz yangh naaiv jiex, mbuo hnangv Yesu mingh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, gorngv mbuo mangc Tin-Hungh nyei njang-laangc, yietc hnoi mangc Tin-Hungh nyei njang-laangc camv deix, mbuo zeiz zuangv Tin-Hungh, mbuo zeiz zuangv jienv Tin-Hungh mingh. Mbuo mv maaih ndie gomv mbuo nyei hmien aqv, mbuo haih duqv mangc Tin-Hungh njang-laangc liuz mbuo hnangv jienv Yesu mingh. Lorz siec Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se jiu-baang nyei eix leiz. Aengx jiex daaih jiu-baang nyei eix leiz jiex mingh gorngv caux Yesu juangc maengc ziangh ziouc benx ninh nyei mienh, yaac duqv heuc daaih zoux cing-nzengc mienh. Heuc cuotv daaih, Janx-Gikc waac heuc ekklesia. Baulo gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang fai jiu-baang mienh naaic, se dongh Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh, heuc cuotv daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo se dongh wuov Tin-Hungh heuc cuotv daaih. Ekklesia mv joux waac se benx loz-hnoi Janx-Gikc nyei waac. Janx-Gikc ninh mbuo oix heuc mienh koi wuic. Hungh diex bun sou janx-baeng-bieiv, baeng-bieiv nanv jienv sou mingh, geh jienv maaz mingh, japc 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 mingh taux ndau wuov laangh horngc, dongh mienh yiem zunv nyei laangh horngc wuov. Baeng-bieiv koi hungh diex nyei sou cuotv benx sou njunc oc, koi cuotv daaih. Liuz baeng-bieiv heuc gorngv, Ekklesia, ekklesia. Liuz mienh camv haiz baeng nyei qiex gorngv ekklesia ziouc yiem ninh biauv lungh lueiv lungh lueiv cuotv daaih oc. Cuotv daaih gapv zunv yiem naaic wuov laangh horngc naaic, dongh wuov mienh camv nyei yiem nyei dorngx naaic, dongh dueiv nyei cuotv daaih ziouc souv nzoih naaic. Aeqv, baeng-bieiv ziouc doqc hungh diex nyei waac gorngv, hungh diex maaih waac mbuox mbuo gorngv, meih mbuo zuqc mingh faaux mienh hoz daan yiem meih mbuo cuotv seix nyei dorngx. Beiv hnangv nor oc, hnangv baeng-bieiv heuc wuov Yosepv, Maa^lie mingh faaux mienh hoz daan yiem wuov ninh mbuo cuotv seix nyei dorngx, ninh mbuo zuqc mingh wuov Mbetc^le^hem Mungv yiem naaic faaux mienh hoz daan. Hnangv naaic, ekklesia se benx heuc mienh cuotv daaih gapv zunv. Jiu-baang se benx ekklesia. Jiu-baang se benx dongh wuov Tin-Hungh paaiv ninh nyei baeng-bieiv, Tin-Hungh nyei douc waac mienh cuotv mingh zunh kuv fienx, heuc mienh goiv hnyouv cuotv zuiz daaih. Meih mbuo cuotv daaih, mbuo cuotv daaih. Cuotv yiem zoux zuiz nyei dorngx, cuotv yiem zoux la'hlopv nyei dorngx, cuotv yiem buoqc zaangc, dongh wuov ziqc zuiz Tin-Hungh nyei dorngx nyei buoqc zaangc, cuotv daaih, cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei mienh, maeqv meih mbuo ganh nyei maengc cuotv daaih fai leih nqoi wuov, weic gorngv mbuo oix wuov, mbuo yiem nyei dorngx wuov. Se gorngv mbuo oix nyei dorngx benx oix hopv diuv nquin, mongh mongh longh longh yiem nyei dorngx, Tin-Hungh gorngv, ekklesia, heuc mbuo cuotv duqv aqv, cuotv daaih, cuotv daaih. Se gorngv mbuo yiem jienv wuov ndouv zinh nyei dorngx, casino, mbuo kungx oix hnangv nor hnangv, Tin-Hungh gorngv, ekklesia, cuotv ndouv zinh nyei dorngx daaih, goiv hnyouv nzuonx daaih, daaih yiem Tin-Hungh nyei dorngx. Mbuo haiz norm qiex, mbuo ziouc cuotv daaih dau Tin-Hungh nyei qiex heuc mbuo, heuc mbuo cuotv daaih. Ekklesia naaic heuc mbuo cuotv daaih, heuc cuotv daaih. Jiu-baang se dongh dau Tin-Hungh nyei qiex, duqv ei jienv Tin-Hungh nyei qiex mbuox goiv hnyouv cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei mienh. Duqv ei jienv Tin-Hungh nyei qiex gengh goiv hnyouv, mbuox mbuo wuov gengh goiv hnyouv cuotv daaih. Naaiv nyungc heuc jiu-baang. Cing-nzengc nyei mienh maiv fuqv, ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, Yesu caux ninh mbuo yiem. Yesu yiem lungh ndiev daaih, tengx mienh haih maaih siang-maengc. Yesu caux mienh yiem naaiv baamh gen, ninh zoux maanc mienh nyei hungh. Ninh tengx haaix dauh nyei mienh zipv ninh nyei domh en-ceix. Ninh nyei singx dinc, ninh yiem nyei dorngx, dongh cing-nzengc mienh nyei hnyouv. Yie lorz meih nyei nza'hmien, tov meih ceix fuqv bun yie. Fiou yie nyei hnyouv cing-nzengc dunh yunh cingx daaih. Nor, laengz Laengz zingh naaiv fin-saeng gorx camv haic nyei orqc. Nor, maaih baav guoqv nyei mienh ninh mbuo mv oix heuc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh benx wuov fin-saeng, fai maaih baav guoqv nor yaac heuc benx fin-saeng. Nor naaiv orqc, hnangv naaiv naaiv yie yiem mbu'ndongx wuov dauh nor, hnangv nor yie zuqc heuc deix wuov Tin-Hungh nyei gong-mienh, maaih deix yie heuc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, maaih deix yaac heuc fin-saeng nor, dangh heuc yietc nyungc yietc dangh heuc yietc nyungc se tov zuiz oc. Nor orqc, mienh muoz-doic, jangx mbuo duqv haiz naaiv fin-saeng porv mengh gorngv jiu-baang nyei a'leiz se heuc cuotv daaih. Heuc cuotv daaih benx wuov cing-nzengc nyei mienh weic zuqc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc nyei Ziouv. Nor jangx naaiv diuh nzung gorngv cing-nzengc nyei mienh maaih fuqv, se maaih Ziouv nyei fuqv. Orqc, mbuo duqv benx Ziouv nyei jiu-baang naaiv se benx norm fuqv gengh nyei longx haic. Ninh mbuo haih buatc Tin-Hungh. Zeiz nyei, ih zanc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo nyei m'zing maiv haih duqv buatc Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei hnyouv nyei m'zing haih duqv buatc Tin-Hungh nyei, haih duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei njang, oix yiem wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac naaiv aqv. Orqc, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei za'eix naaiv aqv. Jiu-baang nyei mienh dongh wuov Ziouv Tin-Hungh heuc cuotv daaih wuov, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, oix zoux ei Ziouv nyei za'eix, weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu caux ninh mbuo yiem. Hnangv naaiv oix ziex nzunc nyei gorngv mbuo yiem haaix maiv longc jienv, orqc, mbuo butv zoih mbuo jomc maiv longc jienv, se longc jienv jiex se dongh wuov mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem wuov orqc. Liuz mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Njoux Ziouv naaiv se gengh nyei longc jienv haic. Naaiv diuh nzung yaac gorngv, Yie lorz meih nyei nza'hmien, tov meih ceix fuqv bun yie. Nor orqc, mienh muoz-doic, zien-zien nyei dongh Ziouv Tin-Hungh heuc cuotv daaih benx Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang wuov deix mienh naaic, ninh mbuo lorz lingh wuonh nyei fuqv se orqc, longc hnyouv nyei doqc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnangv naaiv orqc gorngv, Fioux yie nyei hnyouv cing-nzengc dunh yunh, cingx daaih zoux meih nyei dinc. Orqc, jiu-baang mbuo kungx hnamv taux gorngv mbuo mingh jiu-baang hnangv, mv baac mbuo se benx Ziouv nyei jiu-baang, mbuo se benx Ziouv nyei singx dinc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Ziouv Yesu ganh laengz zuqc dingc ziepc nzaangc jaax, weic zorqv jiu-baang fungx bun ninh ganh, bun ninh ganh. Ziouv nyei jiu-baang oix zuqc gengh goiv hnyouv nyei mienh, maaih siang-maengc, maaih siang-maengc. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc Singx Lingh, jiu-baang se benx Ziouv nyei, benx Ziouv nyei. Maaih njang-laangc nyei jiu-baang maaih zoux lui-houx, yaac maaih nyauv cauv, yaac maaih waaic fangx, maaih waaic fangx. Mv baac cing-nzengc nyei maaih lamh daanh dorngx jiu-baang yiem Yesu, yiem Yesu. Maaih njang-laangc jiu-baang muangx Ziouv nyei waac, jiu-baang buangh nzengc. Nor se gorngv mbuo mangc wuov Cuotv I^yipv Sou da'5 zaang nor, mbuo jangx duqv nyei fai I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo mingh yiem wuov I^yipv Guoqv. Kuv jang jiez gorn nor, wuov Yaakopv nyei dorn, Yosepv, ninh zuqc ninh nyei gorx maaic mingh yiem wuov I^yipv Guoqv. Nor nqa'haav Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov Yosepv, ninh yiem naaic I^yipv Guoqv benx dauh dongh wuov dorh guoqv. Nqa'haav oix ninh duqv dorh ninh nyei muoz-doic bieqc daaih yiem wuov I^yipv Guoqv, weic zuqc ganh norm guoqv maiv hnaangx nyanc. Kungx maaih yiem wuov I^yipv Guoqv dongh wuov Ziouv Tin-Hungh dorh Yosepv mingh naaic mbenc ziangx maaih hmeiv bun naaiv lungh ndiev mienh nyanc. Nor hnangv naaiv oix ninh mbuo yiem wuov 300 hnyangx nyei, yiem duqv 400 lengh hnyangx. Nqa'haav dongh wuov Yosepv nyei wuov baan daic mingh, I^saa^laa^en Mienh hiaangx jienv faaux. Liuz I^yipv Mienh gamh nziex gorngv se mv deix I^saa^laa^en Mienh haih daaih gunv ninh mbuo guoqv, ninh mbuo naaic jiez gorn daix I^saa^laa^en nyei gu'nguaaz-dorn. Liuz ninh mbuo hoic wuov I^saa^laa^en Mienh benx ninh mbuo nyei nouh, zoux gong bun ninh mbuo kouv haic. Liuz I^saa^laa^en Mienh nyiemv daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh mbuo gengh nyei kouv haic aqv. Ziouv Tin-Hungh fungx wuov Mose mingh tengx ninh mbuo. Yiem naaiv Cuotv I^yipv Sou da'5 zaang, Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Bungx yie nyei mienh mingh aqv, weic bun ninh mbuo mingh wuov deic-bung-huaang zoux norm yinh hoqc yie. Nor oc, mienh muoz-doic, Cuotv I^yipv Sou naaiv mbuo mangc longx nor mbuo nor gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc ninh nyei mienh aqv cuotv daaih yiem wuov Sinai Mbong wuov, ninh mbuo jiez gorn buoqc zaangc Ziouv, ninh mbuo zoux ndopv-liuh. Liuz Ziouv mbuox ninh mbuo zoux muonc, gorn hnangv haaix nor zuqc zoux sai mienh, oix zuqc zorng nyei lui-houx nyungc-nyungc mbuo mangc muonc nor beiv taux Ziouv Yesu yaac gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv. Nor mbuo buatc nor gorngv se wuov Faalo Hungh ninh mbuo maiv kangv bungx wuov I^saa^laa^en Mienh mingh. Mv baac Ziouv Tin-Hungh bun wuov Mose maiv tuix bouc zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo cingx duqv bungx nqoi. Nor mienh muoz-doic, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei jiu-baang, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh heuc cuotv daaih nyei mienh naaiv maiv zeiz hungh hec. Ziouv Yesu zuqc ndortv maengc, Ziouv Yesu zuqc siev maengc weic mbuo. Hnangv naaiv oc, se gorngv mbuo bieqc hnyouv hnangv nor nor, mbuo gengh nyei a'hneiv nyei gan longx Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, oix yiem weic Ziouv. Oc, Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, yiem zuiz cuotv daaih, heuc mbuo cuotv daaih nyei a'leiz se mv zeiz gorngv mbuo cuotv wuov laangz orqc, mbuo corc yiem naaic nyei, mv baac mbuo zoux nyei se ganh nyungc haic. Se orqc, maiv gunv mbuo gorngv nyei waac yaac gengh nyei ganh nyungc. Orqc, zinh ndaangc gorngv waac-zaanc, gorngv waac-cou, gorngv maiv benx nyei waac, maiv lamh longc nyei waac, mv baac ih zanc nyei nor mbuo gorngv nyei waac yaac ganh nyungc. Orqc, gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, zorng-zuqv nyei jauv yaac ganh nyungc, yiem nyei dorngx mbuo yaac zuqc ganh nyungc nyei. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo jangx jienv zinh ndaangc mbuo mv fioux biauv, lui-houx guai laangc wuov laangc naaiv, guai ndui wuov ndui naaiv, mv baac mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih mbuo nyei biauv yaac zuqc ganh nyungc nyei, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh cing-nzengc nyei Ziouv, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Hnangv naaic mbuo zuqc fioux biauv sung nyei, cing-nzengc nyei orqc. Mbuo nyanc mbuo hopv nyei jauv yaac mv fih hnangv aqv. Zinh ndaangc orqc, maaih diuh gorngv buangv biauv nzengc, ih zanc naaic mbuo mv maaih aqv. Mbuo nyanc mbuo yaac hnamv gorngv zuqc nyanc haaix nyungc dongh wuov haih uix mbuo nyei sin zaangc longx, goux longx mbuo nyei sin zaangc, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc se benx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo longc nyaanh yaac maiv fih hnangv mi'aqv, weic zuqc mbuo bieqc hnyouv gorngv norm-norm nyaanh naaiv se benx Ziouv nyei. Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo mingh zoux gong, bun cong-mengh mbuo haih zoux gong bietv duqv nyaanh daaih, mbuo yaac zuqc longc nyaanh weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong orqc. Mbuo aengx longc jiu tong nyei jaax-sic orqc, naaiv zuqc hnoi mbuo gorngv taux nyei Facebook nyei jauv lorz haaix mbuo longc nyei yaac maiv fih hnangv hnangv zinh ndaangc aqv. Hnangv naaiv orqc, nor mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih bun mbuo gan Ziouv, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc nyei se maiv hnangv mienh mi'aqv. Naaiv aqv se jiu-baang aqv. Nor naaiv mienh muoz-doic, nor da'nyeic nzunc nor mbuo aengx duqv muangx wuov fin-saeng porv mengh wuov jiu-baang nyei jauv. Borqv jienv naaiv mingh lengc jeiv nyei gorngv taux jiu-baang dongh wuov gapv zunv nyei mingh buoqc zaangc nyei jauv, yaac aengx gorngv taux jiu-baang dongh wuov yiem go nyei jiu-baang, ganh fingx mienh nyei jiu-baang wuov orqc. Tov mbuo mv dungx piatv lomh nzoih daaih muangx. Ih hnoi orqc, laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo camv haic nyei jiu tong yiem naaiv. Maiv gunv meih mbuo muangx gan wuov dienx taaih fai muangx gan wuov Facebook fai YouTube naaiv orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buangh jiex oc. Gan jienv Yesu, yie oix gan jienv Yesu. Yie nyei hnyouv oix gan jienv Ziouv mingh. Ziouv bun yie ziangh, yie cingx oix ziangh weic Ziouv. Laengz fungx yie nyei hnyouv bun nzengc meih. Zorqv yie nyei hnyouv fungx bun meih. Zorqv yie ganh fungx nzengc bun Ziouv. Ziouv bun yie ziangh, yie cingx oix ziangh weic Ziouv. Laengz fungx yie nyei